bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi y bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 8 di december. Ami ta Angie Dirks. Y asina nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Prome Minister di Aruba atende un reunion importante na Hulanda riba e tema di sclavitud. Ademas, IMSAM y Dòkter Horacio Oduber Hospital a firma acuerdo historico di cooperacion mas extenso entre entidadnan. Tambe, Sociedad pero di marca mayo den e bario di Sabana Liber ta investigando e caso. Y den internacional, varios pais na mundo ta cuminsa rekeri mask pa motibo di casonan halto di Covid 19. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Recientemente Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes a atende un reunion hopi importante na Catshuis ariba e tema di sclavitud. E reunion a wòrdu organisá pa Prome Minister di Hulanda Mark Rutte. A reuní ku vários mandatario i organisashonnan ku ta aktivo na Hulanda i den region di Karibe ariba e tema di sklavitut, diskriminashon i rasismo. A yega na sierto palabrashonnan den preparashon di algun dokumentonan pa konsiderashon. Prome Minister ta elaborá mas ariba e reunion ku a tuma lugar. Nos a wordo invita pa atende esaki, ta otro tambe presente Minister Hanke Bruins Slot, Minister Robert Dijkgraaf, Minister Frank Weerwind y Secretario di Estado Alexandra van Huffelen y Secretario di Estado Maarten van Ooyen. Aparte di nan tambe ta tin varios organisacion cu ta activo akinan na Hulanda y den nos region riba e tereno di sclavitud, di discriminacion, di racismo. Y ta hopi importante, impactante pa scucha nan eksponé e impakto ku sklavitud tabata tin riba generashonnan di persona ku a bin for di Afrika, pero tambe for di nos islanan, i kon e sklavitud su efekto ta oy en dia ainda. E tabata un reunion di kuatro ora kaminda ku a wòrdu interkambiá di ideanan i di di pensamentu kon e rekonosementu di parti di Hulanda lo mester tuma lugá, kon e diskulpa di parti Hulanda lo mester tuma lugá pa e efektonan ku sklavitud tabata tin den historia di nos paisnan. Pero principalmente kico ta bay ta e recuperacion y e siguiente e e cooperacion cu ta bay tin despues di duna e disculpa. Nos a yega na cierto palabracionnan cu lo bay prepara un par di documento den cual nos por duna nos input den e dianan nos dilanti y lo sigui ta den contacto pa mira y determina e e fecha exacto cu un disculpa ta bay tuma lugar si of no y con esaki ta bay tuma lugar, door di ken e ta bay tuma lugar etc. Ta ta un reunion sumamente importante y di parti di Aruba ma trece padilanti pues cu seca nos no ta hunga solamente e sclavitud transatlantico desde Africa pa nos isla, pero tambe loke nos ta yama esclavitud corá, cu ta trata indiannan cu a wòrdu sacá for di of cu ta biba na nos pais, biba riba nos isla, y cu e shonnan a haci esclabo, y cu nos tin cu para keto na esclavitud corá ey tambe cu ta parti di nos historia. E reunion tabata un bon reunion, no tabata hopi, a tabatin hopi aprecio pa e hecho cu Aruba a manda delegacion of a manda representacion di e nivel di mas halto, y cu esey Aruba ta demostra tambe ku pa nos e tema aki ta un tema sumamente importante i ku ta den diálogo i ta huntu so nos por sali afó. Awe den oranan di mainta un momento históriko a tuma lugar ora organisashonnan di IMSAN i HOH huntu ku Ministerio di Salud i AZV a firma un Memorandum of Understanding ku ta marka un era nobo di koperashon entre dos entidatnan. Patrick Everon tin tur e detayenan. Den ultimo lunanan, Ministerio di Salud huntu ku otro organisashonnan konserní ta ta bezig ku negosiashonnan pa yega na un akuerdo di kooperashon pa promé bia den historia. Esaki ta hasi e momento ku firma e MOU entre IMSAN i HOH huntu ku Ministerio di Salud i AZV Aruba unu hopi speshal. Despues di duna espasio na IMSAN i HOH pa duna feedback, por a yega na un konsensus i kompletá e ultimo kontenidonan di e MOU. Minister Dangui Oduber ta elaborá mas ariba e temanan di e kooperashon di e MOU. E samenwerking tin diferente temanan ku ta wòrdu atendí kunele. E temanan ku ta wòrdu menshoná den e akuerdo di kooperashon ta un mihó kooperashon entre naturalmente e ámbos instituto, entre e personal, e kooperashon entre e spesialistanan ku ta traha den ámbos instituto, Un mihó koperashon den e kuido ku ta wòrdu brindá na pashèntnan ku ta sufri di diabetes i tambe dialise. Traha mas konhunto den kompra di remedinan, sistemanan i tambe equipment. I tambe integrashon den e sistema di IT. Mi ta kere esaki ta un bon base di koperashon pa kuminsá traha mas estrech ku otro. Nos tin pleno konfiansa den e profeshonalismo, den e ekspertisio ku ámbos instituto ta brinda i nos ta konvensí ku e koperashon aki lo mehorá e efektividat i e efisiensia den kuido médiko i naturalmente e kalidat i servisio ku ámbos instituto ta brinda. Direktor di HOH, Jaco Vroegop, ta menshoná ku un koperashon di e kaliber aki ta nifiká mihor kuido pa tur pashènt aki na Aruba. Zoals al gezegd, heel veel maanden met elkaar gesproken over deze samenwerking, over de MOU. En die samenwerking is ja, op heel veel vlakken heel belangrijk. En met name eigenlijk als je naar één ding teruggaat, het gaat om de patiënten, het gaat om de inwoners van Aruba en de bezoekers van Aruba, alle toeristen, alle vluchtelingen die hier leven. Dat wij met elkaar ervoor zorgen dat iedereen de beste zorg krijgt. En ik denk dat de samenwerking het moet leiden dat we complementair aan elkaar zijn. En dat we het samen doen, dat we samen zorgen dat we het beste uit onze ziekenhuizen, onze klinieken halen. Dat we het samen het beste uit onze mensen halen. En dat we er samen voor staan, dat we de verantwoordelijkheid voelen om dat te doen wat de bevolking van ons mag verwachten. Maar ook dat we samen ervoor zorgen dat we naar de kosten kijken. Dat we zorgen dat we efficiënt met onze middelen omgaan. En dat we er samen voor zorgen dat Aruba eigenlijk heel trots kan zijn op dat wat er nu staat. Joel Reinhardt, director di IMSAN ta comparti palabranan tocante e importancia di e momento historico aki. Nos tin dos instituto cu nos por ta hopi orguyoso riba dje, cu un isla di aproximadamente 110.000 residente legal por tin dos instituto asina halto calibrá cu nunca nos a yega y traha echt hunto pa ainda mehorá e calidad di servicio, e accesibilidad di e servicio y pa nos zorg cu ora nos bira mas eficiente cu pashent tin mas derecho riba e cuido. Nos tin hopi reto ainda nos dilanti. Esaki ta e comienso di un samenwerking, un colaboracion entre e dos institutonan mas grandi, pasobra si nos no bay colabora cu otro, e pashent ta bay ta esun cu ta bay sufri. Pa conclui e conferencia di prensa, Edwin Jacobs di AZV ta menciona cu tur e esfuerzonan a resulta di ta hopi fructifero y por firma un cooperacion importante asina aki. E koperashon entre IMSAN i HOH desde hopi tempu kaba ta riba agenda di organo ehekutivo di AZV. Nos a inisiá esaki en todo kaso mas ku dos aña pasá, ya mi tin dos aña na AZV. Nos a inisiá e esfuersonan pa yega na koperashon entre IMSAN i HOH bou esnan yama Proyekto Lego. I a sierto momento ya di nos parti e esfuersonan no tabata duna su fruta. E minister a tuma esaki over i awe mi ta sumamente agradecido na minister ku bo su liderazgo nos por ta presente awe pa nos pone e base di pa nos sigui pa pone e base pa por forha e koperashon entre dos institutonan aki ku ta sumamente importante den e reformanan ku nos tin na kaminda pa nos por hasi nos sistema di kuido un sistema Ku por bai brinda, ku por perkurá pa nos por sigui brinda kuido médiko na e pueblo di Aruba den e próksimo añanan. Ami ta Petr Ivron pa Telenoticia. I kambiando di tópiko, City Inspector a risibí un melding atraves di e Fixi App pa inspekshoná un situashon di sushedat ekstremo den e bario di Sabana Liber na Nort. E kaso lamentable aki ta bou investigashon di parti outoridatnan pa asina haya sa kua ta e personanan ku ta depositando e sushinan aki den área bunita aki di Nort. Aldrich Werleman tin e detayenan den Mira Aki. Habitantenan ku sigur ta stima e distrikto di Nort lo no ker wak un situashon di sushedat di estado aki nunka mas den e barionan. i p'esei a hasi uso mesora di e Fixi app pa alertá outoridatnan di e situashon aki. E investigashonnan ta tumando lugar pa por bin saka afó kende ta tur esnan ku ta depositá e sushedatnan aki den un lugá ku nos por bisa ta manera un berea kaminda ku bo ta kana masha masha bunita me i nos por a mira gran kantidat di sushi kaminda ku e bario aki ta konstruyendo esaki den un dòm ilegal. Tin pampersnan, tin matanan kòrtá, tin sushedatnan di kas, desperdisio di tur tipo bo ta haya tirá akinan. Entre otro e pòt di baño, e korchonnan aki. Nos ta mira ku alrededor tin apartamentnan, tin kasnan, tin diferente, tin trailer tambe, tin diferente personanan ku ta biba serka akinan i ya kaba nos inspektornan a kuminsá hasi investigashon, tin di nan ta bisa ku nan no sa di nada, nan no sa di nada, esei semper bo ta hayele, pero e sushedat ta depositá akinanan i nos ta bisa ku ta di lamentá kaminda ku e pueblo di Nort ku semper ta un di e barionan ku nos ta bisa ta limpi, bon kuidá, pero sigur sigur ku kamaranan ku tini rònt nos lo bai detektá kende ta esunnan ku ta tirando e sushinan aki. No solamente e sushedat ta un bista mahos, sino e ta trese kuné kriaderonan di sangura, mirando ku awa ta yobe kasi tur dia den temporada aki. E pòt di wc mes bo ta mira kon e awa a para, ya bo ta mira webo di sangura den djele, Blekinan di fèrf, blekinan di lechi, tur esakinan ta lokualnan ku ta trese e e kriadero di sangura, no solamente aki den e bario di Nort, pero den su totalidat rònt di Aruba. Nos ta pidi komunidatnan pa ban mantené e e ménos bleki, wea, ménos kos parti pafó di bo kas ku ta tene awa, pasobra esei bo ta evitá pa no tin sangura. Pa mèld un kaso di sushedat, Por download e Fixi app i raportá esaki via di aplikashon mes. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y ora nos bolbe, grupo di mayor ta expresa nan malcontento cu e introduccion di e ideologia di genero den scolnan basico. Ademas, Colegio Conrado Coronel a cumpli su di 30 aniversario. Nos ta conta bo mas esaki aki un djis. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Durante un conferencia di prensa por a wak un grupo di mayor cu ta preocupa pa cu e introduccion di ideologia di genero den scol. Cindy Leclea a comenta cu nan no tin nada contra e comunidad di LGBTQ, locual nan no ta di acuerdo cu e introduccion di ideologia di genero den scol basico. Ademas, mayor Krushenka Arens a informa cu e educacion na scol ta pa yuda mucha desaroya nan cerebro, mas no cos subhetivo. Y asina, e ta splica mas. Grupo di mayor cu ta bisa ta basta. Ta basta na e introduccion, na e imponencia di ideologia di genero den educacion na scol. Nos tin algun punto cu nos kier establece. Na prome lugar, e rueda di prensa aki, e mayor cu ta lanta awe, kier establece cu esaki no tin nada di haber cu den ki epoca of den ki siglo nos ta bibando. E rueda di prensa aki no tin nada di haber cu nos ta lantando nos den un bubbel. Esaki no tin nada di haber cu religion. Y tampoco e no tin nada di haber cu discriminacion contra e grupo y comunidad di LGBTQ. E no tin nada di haber cu un ofensa na e grupo aki tampoco. Mi kier aclara, y ta hopi importante pa comprende esaki awe, cu tin un diferencia grandi entre acepta y ta di acuerdo cu un persona. Proposito di scol, ta pa duna nos educacion, yuda nan desaroya nan cerebro, yuda nan riba, por ehempel, matematica, historia, algemene kennis, diferente lenguahe. Tur esakinan eigenlijk ta basa riba naturalesa objetivo. Kico esaki kiermen? Naturalesa objetivo ta tur loke cu tin di haber cu e naturalesa. Nos educacion na scol mester ta basa riba tur loke ta naturalesa objetivo. Anto, na ningun momento e ta e deber di un educador, di scol, di un maestra of un maestra pa educa nos riba ideologia di genero. Ideologia subhetivo, ok, ta basa riba un creencia cu no tin nada di haber cu natural. Anto, esaki ta loke nos ta yama ideologia subhetivo y no tin di haber cu lo natural. Religion, bijvoorbeeld, ta un ideologia subhetivo. Un moslim ta kere loke e kier kere, e ta lanta su yiunan cu un creencia, cu un pensamento. Un catolico ta lanta su yiunan cu un diferente pensamento, mescos cu un cristian, mescos cu un ateista, e ta loke e ta dicidi pa su cas, e ta dicidi con e ta lanta su yiunan den su cas. Y esaki ta loke ta un creencia subhetivo. Durante e conferencia di prensa, parlamentario Mike Eman a expresa su preocupacion pa loke ta trata salud publico. Caminda hopi keho nan ta drentando cu tin varios hende cu no por paga remedi mas na botica na momento cu esaki wordo prescribi na Eerste Hulp. Esaki ta un situacion fastioso, segun e parlamentario Eman. E situacion di salud publico en bes di bay mas dilanti, segun e parlamentario, ta bayendo mas atras. Na e momentonan aki, nos kier comparti cu bo algo cu a yega serca nos for di hopi famia cu ta experienciando cu na momento cu nan yega aki na Eerste Hulp den ora di anochi, hendenan grandi cu a papia cu mi, a papia cu nos, mayornan cu a bin akinan cu muchanan den ora di marduga, cu ora cu nan wordo prescribi un remedi di dolor, remedi di nervio, diferente tipo di remedi, cu ora nan yega botica, cu locual a wordo comparti cu nos tambe, door di esnan cu ta traha den boticanan, sigur den oranan laat di anochi, ta bisa nos cu nan ta yega cu e inquietud, cu e ansha, cu e dolor, e preocupacion di nan salud y na boticanan ta bin tende cu e remedinan aki, cu specificamente a wordo prescribi den Eerste Hulp, no ta wordo compensa. Sigur esunnan di dolor diferente a wordo menciona na mi, nomber un poco complica, doctor, solamente bay lesa un rato, Cataflam, diclofenac, ibuprofen, remedinan cu tur hende cu a pasa den momentonan aki cu nan yiunan of cu nan mayornan sa cu hopi bes despues di un tratamento di Eerste Hulp ta wordo prescribi y pa sorpresa di e famianan aki, di e mayornan aki cu ta biba cu inquietud, e dolor, e ansha di nan yiu of di nan mayor, di nan abuelo, nan abuela, ta haya nan confronta cu e hecho cu e remedinan aki ya mas no ta wordo cubri of no ta wordo cubri ora cu nan wordo prescribi. den un momento asina di emergensia i esaki ta kousa ku e kuido di nos hendenan ta bai atras. Awe mainta Colegio Conrado Coronel a celebra nan 30 aniversario. 30 aña cu maestronan ta dedica nan tempo y amor pa educa nos muchanan. Minister Endy Croes tabata presente na e celebracion unda alumnonan ta tin presentacion di canto, baile y poema. Awe nos ta den un celebracion grandi pasobra awe nos scol a cumpli 30 aña di existencia. Nos a cuminsa na diesnuebe nobenta i dos cu e cabesante señora Yvonne Wever. Y ken mas miho pa conta un tiki di e prome temporada di Colegio Corrado Coronel. Mi ta e prome cabesante di Colegio Corrado Coronel. Colegio Corrado Coronel ta un scol cu nos a lanta fo'i di Scratch, meneer ta bisa. Huntu, e personel semper a kategorisá su mes komo un personel hopi uní. Dus nos a lanta e skol promé na playa. Poko poko el a krese bira asina grandi ku nos a bin haña un skol mas grandi aki bunita den naturalesa. Mi ta hopi orguyoso di por a traha na e skol aki hopi aña largu ku un tremendo personel i un bunita skol. E remarkabel ta ya e entusiasmo bou di e maestronan i e muchanan pa huntu nos por a bai dilanti i ku awe nos por kumpli 30 aña. Un historia hopi bunita. Ta algo sigur pa nos festeha den nomber di Gobierno di Aruba y sigur den nomber di mi persona Minister di Enseñansa y Deporte kier gradici nan y felicita nan inmensamente na tur e docentenan cu a forma parti di e 30 añanan aki. Nos por a mira ora a repasa historia un poco cu e scol aki a cumsa na API antes na e parti cerca di McDonald's y nan a cumsa sin nomber manera nan a bisa basisschool openbaar. Despues di esei e cabesante e tempo ei Yvonne Wever kende tabata presente awe i e otro kabesante Anthony de Haseth ku tambe ta ta presente awe i e kabesante aktual Lourdes de Vries. Lourdes Vries nan a konta tambe historia di e skol aki kon bou di Yvonne a bringa e tempu ei pa bai un otro lokalidat unda 2004 nan a haya e skol nobo aki i e nòmber tambe Colegio Conrado Coronel. Pues un skol bunita nos ta mira awe Nan tin kleuter y tambe basis, escuela amplio hopi, riba 400 alumno. Y nos kier felicita nan y gradici nan, no solamente cabesantenan, pero e docentenan, e maestronan, tur e mayornan cu tambe duna nan contribucion, e werkstersnan cu ta forma parti di e team completo di Colegio Conrado Coronel. Nos ta sumamente orguyoso di nan, lo duna nan e sostennan necesario tambe, pero di curason hopi, hopi pabien. I aki un rato Seitar ku un regalo bunita pa Fundashon pa nos komunidat. Ademas Sentro di Bario Playa Pabou kompletamente prepará pa e evento Anochi di Pasku. Mas aki un rato ku tur e informenan aki. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Energia ta biba den nos, di idea te ehekushon. Kada intento pa nos distribuí felisidat pa nos sernan kerí, e regalo di mas bunita ta e energia ku en kambio nos ta risibí. Energia ta inkansabel, invisibel, pero presente pa iluminá nos dia aden i dia afó. I aunke energia no tin un kara ni un bos, kada biaha ku bo sende bo lusnan di Pasko, tin un mama, Un tata, un bisiña, un yu, trahando inkansablemente riba e energia ku ta uni nos. Felis Pasko i un aña nobo yena ku lus, amor i pas ta e deseo di bo kompania lokal Elmar. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. I Setar semper ta keda duna bek na e komunidat i pa e motibu aki resientemente Setar a hasi un donashon di djes 2500 florin na Fundashon pa nos Komunidat. Unda ta yuda e fundashon aki pa traha paketenan di komestibel pa esunnan ku mas mester di dje den e temporada di fin di aña. Nos di Telenotisia ta ta presente na e donashon aki i tambe a haya e oportunidat pa entrevistá Janaika van der Biesen di Fundashon pa Nos Komunidat kende ta elaborá mas riba e fundashon i kon ta yuda esnan ku mester di ayuda. Bueno, e ultimo lunanan ku nos a yuda, nos yuda den 350 pa 400 famia e lunanan anterior, pero e luna aki nos tin un petishon di 500 famia ku nos ta dunando un pakete di kuminda ku artíkulonan tambe pa Pasku. Nos tin diferente famia registrá na fundashon, nos tin hendenan ku aktualmente no tin entrada, ku ta sin trabou pa un kòrto periodo, pero tambe pa un periodo mas largu. Nos tin tambe personanan di edatnan mas haltu ku tin un penshun, pero òf nan no tin un voledig penshun òf nan tin un penshun pero e no ta yega. Ora ku nos hasi finansiële toetsing nos ta wak ku no ta sobra pa nan tin un kuminda. Pero tambe nos tin hendenan ku tin problemanan mental òf tambe ku tin un gehandicaptenuitkering. Fundashon semper a duna brinda unda ku tin mester. Tin bia tin famia tambe ku een òf ander motibu nan tin un problema ku awor aki aktual nan ta pasando den duru. Anto ora pa sostené nan den e periodo aki i pa nan por ta para bèk riba nan pia nos ta brinda e ayudo temporal. Aktualmente e pakete ta ful a base di donashon. Nos pakete ta primeramente pa un luna, bo tin ku bai naturalmente zuinig om. E produktonan no ta mane uitgebreid mane e ultimo dos aña, e ta bai pura bou donashon, pero nos ta purbando di duna un kantidat ku nan por yega pa un luna. E paketenan ta wòrdu konstelá a base di konstelashon di famia. Nos tin tres tipo di koló di pakete, e kòrá, un koló brou i un koló gel. A base di e grandura di e famia, e paketenan ta wòrdu trahá i entregá na e famia. E reto mas grandi ta pa nos tin produktonan available, e donashonnan ku nos ta haya tur luna. So mi ta komprendé e gasto di bida bira mas karu pa no pa nos klientenan so, pero tambe pa e donateursnan ku ta komunidat, kompania, wholesalers, tur ta pasando un situashon tiki difísil. Nos a wak na nos donashonnan ku ta ménos kompará ku e añanan anterior, pero asina mes nos ta kontentu ku tòg den tur e Kosnan aki nos komunidat, nos kompanianan, nos wholesalersnan sa di a kontribuí pa desèmber nos por agregá mas kos na nos pakete. 2023 trese mas bondat pero pa tur e famianan tambe den nesesidat. Si ekonomia di Aruba por para stabil i asina tambe kontribuí pa e famianan ku aktualmente ta risibiendo ayudo por ta stabil riba nan mes. Sperando ku esaki pa 2023 ta nifiká ku Por ta ku fundashon no tin tantu kliente registrá, pasobra primeramente ku covid nos ta tin entre 150 pa 200 famia i awor aki tòg nos ta na un bedrag ku ta kasi dòbel. 2023 naturalmente bai ta diferente, nos ta bai bèk ku tur nos eventonan ku nos ta tin tur aña pa asina nos por yega na nos fondonan pero tambe ku komunidat enbolbí pa nos por yuda otro famia den nesesidat. Dus keda pendiente pasobra nos lista di 2023 ta bai bin di tur nos eventonan kon ku nos ta bai rekoudá fondo. E den un entrevista ku presidente di Sentro di Bario Playa Pabou, señor Denis Burke, e ta laborá riba e evento di Pasku ku lo tuma lugar mañan anochi na Sentro di Bario Playa Pabou, un evento unda komunidat di Aruba por kompleto por partisipá. Señor Denis Burke ta sigui elaborá. Nos ta organisá un anochi di Pasku den bario mañan anochi akinan na sentro di bario Playa Pabou. E ta un aktividat di Pasku. Na unda tin presentashon di diferente gaita i aguinaldo. Nos tin presentashon di entre otro Fortaleza, nos tin e muchanan di Mama Rosa, tambe nos tin Maruba i nos tin tambe un show di baile di e grupo di baile ku ta train akinan na Sentro di Bario Playa Pabou. E aktividat aki ta kuminsá ocho or, ocho or i nos no ta kobra entrada. Motibu di e aktividat aki ta pa trese e ambiente di Pasko akinan na sentro di bario Playa Pabou i no solamente pa Playa Pabou pero pa e bario di Playa Pabou i tambe pa henter Aruba en general. También mi ta invitá no solamente e habitantenan di Playa Pabou pero di henter Aruba pa bin presensiá mañan anochi e anochi di Pasko akinan na sentro di bario Playa Pabou. Den e edishon di Pop Up News aki, Web Aruba NV ta mira bek riba e akontesimentonan na e kampaña durante aña 2022. Manera di kustumber, e último dos edishonnan di Pop Up News ta edishonnan spesial. Awe mi ta mira bek riba 2022, e retonan prinsipalmente, huntu ku Joseph Everon, Manager di sektor di asuntunan tékniko na web. Joseph, bon bini. Nos lo no por nenga ku aña 2022 tabata unu hopi pisá, no pa komunidat so, pero tambe pa web. Sigur, Asha. 2022, aña 2022 tabata tin su retonan i tambe tabata un aña hopi pisá. Si nos wak bek riba e parti di produkshon, nos a enkontrá nos mes ku sinku blackout, pero tambe e desaroyonan riba merkado internashonal no a laga nos nada otro di subi e tarifanan zowel di koriente als di awa. I si nos para ketu un rato na e blackoutnan, dikon tabatin tantu blackout asina? Manera Asha sa, nos ta bezig den un periodo di transishon pa kumpli e ehekutá nos roadmap, kual un di nan ta bai 100% riba motornan Recip, esei ta pa nos efisiensia i baha nos konsumo di HFO, pero tambe pa prepará pa e mas penetrashon di energia renobabel. Pa ku esei nos a traha riba un plataforma di sistemanan outomatisá. I den e transishon di paga e sistemanan di stoom i bai riba e sistema di 100% motor, sierto komplikashonnan a bin dilanti ku a kousa e blackoutsnan. I kon a sigui awor ku e sistemanan? Nos por verwagt ménos blackout for di awor en adelante? Bon, esaki ta nos prioridat mas grandi. Uno ta nos ta bezig ku diferente trainingsnan pa nos personal, pa nos operatorsnan, pero tambe sigui optimalisá e sistemanan di outomatisashon, e sistema eléktrikonan, pero tambe e sistema mekánikonan pa nos por ta hopi reliable riba 100% recep i e penetrashon di energia renobabel. Ok, awo pa lokual ta e oumento di tarifa, kiko nos a hasi entretantu pa por manehá ku e tarifanan ta keda pagabel? Sí, esei nos tin diferente programa pa konsientisá e konsumidornan riba uso di dus koriente i awa, pero tambe nos ta bezig ta trahando riba efisiensia den nos parti di operashon i tambe make sure ku nos tin e instrumento hedging tambe, kual si bo wak den e ultimo kuartal di aña nos a hedge i tambe nos ta mirando pa hedge den e prome parti di aña 2023. Pues bo ta menshoná e parti di efisiensia i en bèrdat ku finalisashon di Recip 4, e planta, tambe nos ta usando hopi ménos HFO. Esei ta bon pa kartera pero tambe pa medio ambiente. Joseph, masha masha danki pa kompartí tur e informashon aki. Otro siman, den e último edishon di Pop Up News, nos ta bai tira un bista riba e proyektonan pa aña 2023. Te otro siman! I mas aki un rato den un segmento internashonal, Covid 19 ta reaparesé den vários pais na mundu. Den vários kaminda a kuminsá eksigí mask den lugarnan ku no tin ventilashon. Nos ta konta bo mas esaki aki un djis. Mi ta haña e palabra integridat difísil pa splika. E tin djaber ku e norma, balornan i étika di un persona i e sosiedat ku e ta biba den dje. Un hende íntegro pa mi ta un hende ku ta hasi lo korekto. Pero kiko ta lo korekto? Esei, un hende íntegro ta aktua konforme reglanan stipulá i si no tin esei, e ta aktua étikamente konforme norma i balor. E ta hasi lokual ta mihó pa bienestar general. Integridat ta un karakterístika di un persona ku ta mustra ku e persona aki ta onesto i di konfia. Un persona íntegro ta tene su mes na norma i balornan haltu, tambe na momentonan ku e wòrdu poní bou preshon djafó. Un persona íntegro ta sinsero i konfiabel, e ta hasi lo korekto i no ta laga ningun hende kumpr'é. Un persona íntegro por duna kuenta di su mes komportashon i eskohensianan. Dianan di fiesta di fin di aña no por pasa sin bo panceta! Y nan te ya caba n'e lugar di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Mata di Pasco mane cu bo gusta, mane cu bo ta wak nan aki. Cora cora pa dorna bo hogar, bo oficina y bo area di trabou. Entre mas lihé bo pasa, mihó. E prijs ta unicamente 23 florin pa un panceta. Wak bo no keda sin dje. Nijhofstraat 12, San Nicolas, t'e direccion di Ultimate Landscaping. Inspired by Caribbean flora, Beat Flowers of Paradise air freshener delivers romantic flowery notes. Celebrate life's special moments, big and small, with this floral fragrance from Beep. For a happy, healthy home. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? I'll try. Nos cultura. Y den nos segmento internacional, Ecuador ta bolbe pone medida di bisti tapaboca obligatorio den lugarnan cera despues cu por a ripara un aumento drastico den casonan di Covid 19. Ademas, e deportista Brittney Griner ta camina bek pa cas, despues di a keda deteni varios luna na Rusia. Y presidente Biden a comenta cu trece Griner bek cas lo ta un momento hopi di intenso di negociacion. Mientras cu organisacion di OEA ta reuni pa discuti tocante e crisis na Peru. Y awe, un wela di 90 aña cu a stop di bay scol na aña 1950 a cuminsa scol bek. Y a caba su carera. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. She's safe. She's on a plane. She's on her way home. After nine months spent in Russian detention, WNBA star Brittney Griner is finally free. Today is just a happy day for me and my family, so um, I'm going to smile right now. President Joe Biden sitting alongside Griner's wife in the Oval Office as he spoke to the Olympic gold medalist on the phone. This is a day we've worked toward for a long time. Griner was arrested on drug charges at a Russian airport last February, testifying she inadvertently packed the cannabis oil found in her luggage. She was sentenced to nine years in prison in early August. She endured mistreatment in a show trial in Russia with characteristic grit and incredible dignity. Griner's lawyer confirming the release was part of a prisoner swap with convicted arms dealer Victor Boot. The exchange did not include Paul Whelan, another American the State Department has declared wrongfully detained in Russia. For totally illegitimate reasons, Russia is treating Paul's case differently than Brittney's. The president promises efforts to secure his release will continue. BG and I will remain committed to the work of getting every American home, including Paul, whose family is in our hearts today as we celebrate BG being home. Siete meses duró a los ecuatorianos la opción voluntaria del uso de mascarilla. El ascenso de contagios de afecciones respiratorias lleva nuevamente a las autoridades a poner como obligación el uso de este insumo en espacios cerrados. Lugares poco ventilados y donde no se pueda mantener el distanciamiento, como son trabajo, transporte público, aulas, etc. Utilizar mascarilla de forma obligatoria en entidades sanitarias, hospitales, centros de salud, laboratorios. Utilizar mascarilla de forma obligatoria a todas las personas con sintomatología respiratoria. Y recomiendan su uso en lugares abiertos de concentración masiva. El Ministerio de Salud informó que se registraron 3.688 casos de COVID en la última semana, es decir, 1.088 más en ocho días. Y que en 19 hospitales del país, el 80% de pacientes con infecciones respiratorias graves son por influenza AH3N2 y hace un llamado a quienes ya tienen una prueba positiva. Realizar aislamiento voluntario durante cinco días a partir del inicio de la sintomatología respiratoria o prueba, a prueba positiva de COVID-19 o influencia. Utilizar mascarilla por cinco días tras los días de aislamiento. Las autoridades además informaron que ya se han activado planes de contingencia en hospitales y centros de salud. El gobierno de Estados Unidos expresó preocupación por los recientes hechos en Perú que llevaron a la destitución del presidente Pedro Castillo luego que éste anunciara una disolución del Congreso y declarara un gobierno de excepción. El portavoz del Departamento de Estado, Ned Price, dijo que rechazan cualquier acto contrario a la Constitución o que socave la democracia en este país. El Consejo de Seguridad Nacional, el principal foro del presidente Joe Biden para considerar asuntos de seguridad nacional y política exterior, estaría evaluando la situación, según informó Karine Jean-Pierre, secretaria de prensa de la Casa Blanca. Entre tanto, desde el Departamento de Estado anunciaron que continuarían vigilando la situación ante la pregunta de si Estados Unidos tomaría acciones contra el gobierno peruano. Entre tanto, este jueves el Consejo Permanente de la Organización de los Estados Americanos convocó a una reunión especial en Washington para discutir, entre otras cosas, la situación de Perú. El secretario general Luis Almagro habló este miércoles a fin de prestar todo el apoyo a las instituciones peruanas para transitar este momento al tiempo de hacer un llamado a la calma en el país. Desde Washington informa Belén Mora de La Voz de América para Telearuba. Den un par di dia, Joyce Defoe di 90 aña di edat lo gradua, un trayektoria ku a kuminsá for di aña 1951. I went three and a half years and then I quit. In the meantime, I met this certain gentleman that stole my heart and my eye, and uh, we decided to get married. Joyce a nase den un komunidat chikitu bayendo un skol ku tabata keda na un kas. We had three children, and then he passed away, and I was widowed five years. Despues di susedido aki, Joyce a bolbe kasa i a haya seis yu mas. I was just busy with the family from, I would say, 55 until, that's when I married, until 2019. I mientras e no a pensa hopi riba skol, semper e tabata su deseo. I guess I so told my children I wish I'd have finished, you know, way back when instead of, and they said, well, what's stopping you now? Some of the children suggested that, and I thought, well, nothing, I guess. I ku ayudo di su yunan, Joyce a kuminsá skol bèk, usando un kòmpiuter pa promé biaha. I did not have one, I never knew how to use one, but we got one, they got one for me, and that's how I uh, went to class. Asina por kaba loke el a kuminsá setenta aña atras. Don't give up, um, even if you do quit, go back, just hang in there, keep learning, keep giving thanks. Uh, it's there for you, you, you know, uh, just go for it. Pa Telenoticia, mi ta Fabiola Angela Hernandez. Y esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Y nos ta sigui mesora cu Magia di Pasco cu awe ta bibo y directo for di Marlies Fashion na Bubali cu e ultimo den moda y tambe hopi articulo pa decora bo cas. Tambe nos kier acorda bo cu mañan djabierna Copa Mundial 2022 ta sigui aki mes na e canal di Mundial 2022 na Qatar, presenta exclusivamente pa Aruba Bank, Tele Aruba y Seitan. Pasa un feliz anochi.